Nos ta bai hasi Heemraadsplein Caribbean Festival aki na Heemraadsplein. Content anders di otro aña, mas dushi, mas mion, mas tantu truck. Hendenan a pidi pa artista, nos ta trese artista. Hendenan a pidi pa hasi iets anders, anto awaki bo por kumpra via Inventix, bo por kumpra bo kaarchi online, anto ora bo ta scan drenta. Geen wachtende lijst meer. Wel riba e dia ei nos lo tin pa e muchanan nos lo tin Mister Five, anto pa e adultonan nos lo tin Yabalu, Isairo anto Kashey. Dus ya, hendenan a puntra y nos a deliver. Nos a scucha den nan, dus nos a primiti anto nos a bin cune. Entretenimento ta bon reglá. E ta bon reglá, dus laga tur hende bin anto nos ta enjoy e dia ei. Anto no por tin entretenimento, música, baile den un festival asina ke sin kuminda, toch? Esei ta bèrdat, p'esei bo mes sa tur food trucks, krampjes, pasapalo, ki bo kier, galiña ku ya ku batata, saté, ku kiko, bin numa, tin tur kos. Dus mi ta haña kumindanan di Karibe, nos kumindanan, kuminda krioyo. Esei bo ta bin haña souiso, kuminda krioyo. Dus tur lokual bo deseá, bo ta bin haña. Ok, dus ta bai tin truk di pan. Awor, Jay, kua ta bo truk di pan faborito? Koki riba bloki. Wou, esei a sali manera den bon sinkronisá. Jay, unda nos por kumpra karchi pa Heemraadsplein Caribbean Festival? Ok, esei nos por kumpra riba, dus online, anto ora bo tin ku subi Facebook òf riba TikTok, Curaçao Food Truck Festival, anto ayanan bo ta haña e link di Eventix, anto bo por, ya, kumpr'é online. Anto siguiente si riba e dia mes ainda bo ta disidí van bon ke keda afó, bo por bin kinan, nos no tin kaartverkoop na porta, pero nos tin un banner si unda bo ta haña un QR code, anto einan bo ta scan'e, anto bo ta paga tur kos online. Anto despues bo ta gewoon scan, drenta paden. Des na ultimo ora ainda, si bo pensa, e e bo sa kiko, mi ke bai Rotterdam pa mi dal e truck di pan ei, dus tog lo por. Lo por, pero corda, tin un limit, vol is vol, dus si bo keda afo, ya, ta na bo, ta bo fout, dus. Dus ta mihor mi kumpra mi karchi for awor. Juist, hasi e awor numa. Conta nos di Saveur. Saveur bij As, un idea increibel, anto cu a wordo lanta cuatro aña pasa, anto tiki tiki mi a sigui bay dilanti bay dilanti anto asina mi a sigui expande, mi a cuminsa na un mesa chikito anto sigui expande anto awor mi tin mi cocktail bar anto mi ta overal na Nederland anto. Asina e Saveur by Asha t'ei. Sí, boso tambe ta forma parti di e organisashon tras di e festival aki, pero bosan no ta un truck di pan of un restaurant, bosan ta traha cocktails. No, esei ta parti un tiki un tiki, e ta den e concept tog, paso ya truck di pan tur e tin gana di bebe algo tog, dus ora bo ka bi come bo cuminda kesei bo tin gana di bebe algo, anto mi ta kere den e solo cayente cu ta bay tin e dia ei, bo tin gana di bebe algo sterki cu un tiki alcohol aden, anto e rei. P'esei mi a rei aserká Shur, bis'el ku mi ta puntr'el si mi ta por forma parti di e evento. Anto asina mi a haña oportunidat, anto for di aña pasá mi promé bia, anto aña aki mi di dos bia ku mi ta partisipá den e evento di Food Truck Festival. Ki tipo di cocktails mi tin ku pensa di dje? Nos por bai hopi, pero pa e dia ei mi ta bai tin sinku tipo di cocktails, souiso e no e cocktail mas speshal ku ta Saveur by Ash Cocktail, esei ta di mi mes traha kreá tambe, si. Anto e ta echt un tiki mas cultuur tambe, dus e tin awi tamarijn aden, keseinan dus, ku rom di tamarijn tambe den. Dus esei ta algo ku mi ta lag'é pa e dia ei mes pa mi release, anto mi tin par di cocktail mas tambe no, pero nan ta un tiki hotjes, dus e dia ei mi ta kere lo mi bai revelá nan tur e dia ei pa e evento. Bon, nos lo topa e dia ei anto, cheers. Danki, sigur sigur.